Assalamualaikum CS. Balik lagi ke channel saya, Anggap Lauk. Sebelum lanjut ke videonya, buat kalian yang belum subscribe, ayo di subscribe. Saya hitung mundur dari 3, 2, 1. Oke, terima kasih sudah subscribe. Saya yakin setiap kebaikan pasti ada balasannya. Selamat menonton. Waduh, malah mau malam minggu lagi nih. Malah ada janjian lagi sama cewek. Udah gitu cewek ngajakin makan bakso lagi. Duit dari mana ini? Duh, bisa mari nih cewek makan bakso begini, kagak ada duitnya gua. Gua ntar aja lah, malam minggu lah. Set, set, lu ngapain pelauk lo? Kayak ayam kehujanan lo. Bikin ganteng aja ini. Pusing bang, saya bang nggak punya duit. Waduh. Pusing apa lo? Biasa malam minggu ini nggak punya duit. Buset. Biasanya nggak pernah nggak punya duit lo. Ya bang, saya mau pengangguran bang, nggak kerja nggak apa. Nih, udah jangan pura-pura. Udah, duit, aduh gua pakai dulu lah. Abang pengen minjem sama saya. Saya juga pengen minjem nyata sama abang ini. Nah, kalau begitu mah yuk kita minjem bareng-bareng deh yuk. Lah gimana caranya itu? Udah kemana kek udah? Si abang, bener bang, ntar malam minggu saya mau jalan sama cewek lagi bang. Ya, gampang masalah duit bentar, kita nyari aja udah. Nyari kemana? Tuh, pun pisang tebang tuh, Set. dijual ntar. Abang kayak ada yang buang duit aja dicari duit. Duh, gua juga lagi pusing ini enggak. Pusing Motor kenapa? belum dibayar no, plaok. Hah? Motor belum dibayar itu. Tuh. Lu ngambil bulan kapan itu motor? Buset, ngambil 2 tahun. Baru bayar berapa? Kalau nggak salah 1, 2, 3, 4, baru 1 bulan. Itu tadi ngitung apaan? Ya, itu mah ngitung aja ini baru 1 bulan ini Sial, mah. benar. Udah lu ngapain aja sini? Udah mendingin ke ngayap aja nyari duitnya lah. Ngayap. Kayak anak muda aja abang ngayap. Ya, ya kali-kali aja. Ini mah pelauk daripada bengong aja. Nyari kerja apaan ini kita? Udah, ntar aja gampang itu mah. Ayo deh, yuk. Udah pelauknya gua nyari duit dulu ya. Kita ke situ dulu ya bentar ya. Ya udah. Ya udah. Nyari siapa emang, Neng? Bang, ini nyari adek saya, Bang. Main kemana kali belum pulang-pulang. Lah, belum pulang-pulang. Iya. Kayaknya di kolong meja kali, Neng, aja adanya sono. Ah, masa, Bang. Udah, Bang ya, saya mau pulang. Nggak mau dianterin ini? Nggak usah lah, deket sih di situ. Ini ngomong-ngomong, boleh nggak kalau main ini? Boleh sih, Bang. Ya udah, Iya. kalau boleh nanti kapan-kapan abang main ya. Iya, Bang ya, saya Ya, pulang. ya udah, kalau mau itu mah. Aduh, cewek cakep. Kalau katanya deket, gue paranin tadi kata dia mah tadi rumahnya di situ. Gue mau pengen tahu, gue cari nih besok nih lah. Neng, abang mau nanya, Neng udah ada yang punya belum, Neng? Belum, Bang. Ini serius ini. Bener. Ya kalau bener, abang kalau buat sungguh-sungguh gimana kira-kira nih? Ya nggak apa-apa sih, Bang, buat sungguh-sungguh mah. Oh ya udah kalau begitu mah nanti abang main ke rumah dah. Ya ke rumah aja. Ya udah. Neng, abang ada cayangan buat Neng nih. Apa, Bang? Nih, begini Neng nih. Bila kamu di sisiku, hati rasa sahdu. Gitu ceritanya, Neng. Ah, abang bisa aja. Iya udah. Ya udah ntar kapan-kapan abang main ke rumah ya. Iya. Ya udah ya, Bang. Oh ya udah Saya kalau itu pulang mah. dulu nih. Takut bapak saya nyariin. Oh ya udah kalau bapak mau ngomel ntar gampang dikasih anu juga beres ya bapak mah. Yuk. Dah. Dah. Cut. Set, ngapa itu dia? Main dada-dada ya. Sambet kali ya. Bener ini mah parah orang. Sambet kali tempat begini. Samperin lah. Bang. Bang. Orang nggak sadar bener ini. Set. Ngelamunin apa ini? Banyakan film nonton sinetron sih ini orang. Bang. Woi, pacu copot. Ya. Ah, ini lagi dah batang singkong ngagetin aja nih. Lah ngapa abang dari tadi ngelamun baik? Lah, oh. Ngapa? Cewek cakep banget, oh. Lah, cewek orang mana, Bang? Buset, senyumnya pakai manggis rengat, oh. Tau Set, nggak manggis eh. rengat? Nggak tahu. Waduh, cakep itu. Lumayan sih lah. Kali semua kali senyumnya udah kayak ituan sebut geramang. Waduh. Oh, Pak Ok. Lu tahu nggak rumahnya tuh, Ok? Tuh? Lah, kita ngeliat juga belum. Gue tunjukin belah sana, Ok, rumahnya tuh. Belum mana, Bang? No, belah sana, Ok, no, rumahnya, Ok. Kita mah nggak tahu, Bang. Nanti gue paranin dah rumahnya gue lah. Udah, abangnya sendiri. Ya udah, nanti gampang lah kalau lu kagak mau mah. Dong, kalau itu saya ikut aja, Bang, ke situ depan Oh, bentar. jangan, motor gue belum lunas buat ditaikin melulu, ntar rusak lagi. Jangan, jangan, gue motor atu-atunya. Cet si abang. Bentar dong ke situ, Bang. Boleh. Ah. Jadah, gue dari tadi minta diboncengin kagak boleh. Pelit pelit pelit. Jangan-jangan ini yang dimaksud cewek manisnya kayak buah kesemek. Itu kali yang bapaknya galak kali ya. Mampus lu, demen sama yang bapaknya galak. Ntar dia diinjak sama dia lu, copotin leher lu. Gue mau gue samperin duluan sih sebelum dia nyampe duluan nih. Bodo amat, gue mau biar dia kena batunya sama gue. Dia ada gue diboncengin dong kagak dikasih kasih. Gua bilangin bapaknya sama gue lu. Ini kali nih yang dimaksud sama dia tuh. Yang bapaknya galak bener, kayak udah kayak macan colek. Eh, macan macan tutul. Gue bilangin gue mau sebelum dia datang. Assalamualaikum. Aduh, capek banget. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Tadi ada yang jawab, orangnya mana ya? Lu kan ngeliat gua tong di sini? Nggak buset. Iya. Eh. Ada apa? Anak muda mah kalau datang assalamualaikum salaman. Oh iya, Beh, iya. Bener galak ini orang ini kalau begini. Apa? Jadi kan saya ketemu tadi ketemu orang. Orang yang ciri-ciri naik motor Pino itu demen sama anak babe. Orang anak mana itu? Kayaknya orang kampung sebelah sini. Terus? Katanya mau ngelamar anak babe. Orang sini asli. Nggak tahu. Saya juga, saya ketemu. Orangnya ngakunya orang kaya. Tapi pas saya tadi dengar dia cerita sama saya, motornya bawa kredit satu bulan. Ya, bukan kaya itu mah, kredit mah. Nah, iya kali ya. Jadi gini, Be, kita cuma nyampein doang. Jadi orang itu rada-rada songong juga. Emang udah ngapa dia nggak berani kesini? Nggak tahu, katanya kalau ketemu babe katanya gua nggak takut sama galak kayak bapaknya gimana juga. Gua pengen iles-iles, kata dia begitu. Dia pengen tahu aja dia macam-macam sini. Yaudah, kita pamit dulu ya. Lampurin ke dia langsung. Enggak, kita pengen kabur aja, takut dianuin sama dia juga. Babe aja ntar yang ngurusin dia. Saya satu bilangin lagi nih ya. Ya. Tadi orang itu bilang, kata sebelum itu minta kopi dulu, Be ya. Ya, minum, minum, silakan. Aduh, berarti temennya belangsak juga nih. Rokoknya sekalian dah. Ya. Rokoknya mana ambil? Yang ini aja, Be, Samsu, Be. Ya, iya. Ya, Be ya. Ya, susahnya sama. Emang. Tuh, ntar orangnya naik motor Pino, pakai topi belakang, itu dia orangnya. Siap tuh tungguin. Gibang ya. Ya. Ya, Be ya. Assalamualaikum. Salam. Waduh, ada tukang kebon itu kayaknya. Ada tukang kebon itu. Lu siapa? Bapak siapa? Gue yang punya rumah di sini. Waduh, waduh, bapaknya. Pak, waduh, bapak ini ya? Dari mana lu? Dari luar sono, luar negeri. Urusan apa? Ini mau, ya boleh duduk nggak, Pak? Ya duduk. Duduk ya? Duduk. Oh iya udah. Maaf ya, Pak, kirain saya tukang kebun kali mah. Jangan macem-macem, gue punya rumah di sini. Iya, saya maaf Pak, maaf Pak. Ini jadi begini, jadi saya juga ada urusan mau pulang dulu dah, Pak. Lah kalau begitu caranya mah. Berarti lu kurang sopan. Enggak, udah. Ini ntar gampang udah, Pak. Permisi aja udah ya. Udah, berangkat sono. Iya udah. Iya udah, Pak. Macam-macam lu kemarin-marin lu kagak sopan. Punya apa lu? Gua di sini juga kagak belagu. Datang kagak sopan. Gua mau gua patah-patahin. Tuh. Kalau datang lagi, gua habisin. Syukur lu, Bang, dibelin lu. Bang enak. Waduh, ada orang yang ngumpet ngumpet lu lah. Buset deh. Gua mau dipatah-patahin dianggap gua terong kali mah. Waduh, galak banget ini orangnya nih. Waduh, aduh. Bang, di sini dah. Gimana, Bang? Lancar sama ceweknya? Lancar biji mata lu, bapaknya kayak singa, galak banget. Waduh, waduh. Gua mau dipatah-patahin kayak singkong. Waduh, kalau katanya itu mungkin ngeluarin mencak segala. Dia. Gue juga berani. Berhubung gue karena ceweknya aja. Waduh, udah gue mau pulang aja lah, gue ngeri lah kalau ngeliat begitu mah. Suruh aja sana dah. Ampun 1.000, ampun gue sama dia. Punya jauh berapa dia sama macan tompel gitu. Kampus lu, syukur kena batunya sama gue lu. Eh, salah jalan.